Kuv yuav tso peb lus saib hais tias lus xyum sau ntawv yuav tiv ua rau tim maj heej, mas qhov ntawd mas yog sau lub kws Meskas sau pos pos, ces ua rau peb cov kws tsis tau paub dua li sau, yog tas peb ntsis twb paub lawm no ces kuj ho txhaj tswv yim dua los kuj tau. Ces peb mus tus rau no mas nab mas nws dlawb paug xwb no yog dlaim hlub kws peb nyam hab peb tso, qhov no yog qhov chaw kws peb sau ntawv. Ob qhov no ces peb yuav tuab qhov xwb los kuj tau, qhov ntawd peb sau nkauj ces ib nqe no ces peb sau tuab qhov tsis no kuj tau. Li ntawd no peb sau ntawv nyob ntawm peb sau. Sau ntawv peb sau tau li no, peb tsis yuav tas kab ntawv no mas nws yau ces peb xav yuav kws nws luj ces peb mus rau saum no khu. Nyob rau lub no mas yuav ntawm kis qhov ntawv seb peb nyam qhov twg ces peb tso rau qhov ntawd. No ntau qhov ces peb nyam ces peb tso xwb. Ces thaum peb tso tau no lawm mas peb xav hloov hom xim no lawm li peb sab nyam mas peb kuj hloov tau. Rau no yog hloov hom xim, hloov mauj. Ces no peb xav hloov daim hlub no ces peb nas tus tsuas sab luj xis ces peb mus lub qab kawm no hloov na. Rau no mus hloov daim hlub ces yus nyam, yus nyam daim li cas ces yus hloov daim li no ntawd nyob ntawm kis cov hlub kws yus muaj. Ces thaum kws tau li hov lawm ces peb txog tas daim hlub no mas nws tsis tag rau tom no na. Has tas peb hloov hlub, peb tsis yog mus rau lub no mus hloov mas peb cia li nqa daim hlub lus tso rau no mas nws kuj tau, tab sis mas muaj ntau zag yuav muab daim hlub no npus hlaav no ces nws yuav tsis zoo, nws tsis zoo rau cov khu ces peb yuav ua nas tus no ces peb mus rau no lub tshav mas txhaj li yuav yooj yim, txhaj li yuav qhov zoo. Peb sau ces peb siv hub peb pawg ntseeg ces peb sau no ces peb siv no ces qhov ntawd yuav ua nyob nruab nrab no xwb no. Ces thaum kws peb sau tau li no lawm mas peb pum txog tas lub khu no mas nws tsis luj tsis ntev ne ces thaum kws peb tiv mas nws pum tsis tag na, nws pum tsis tag lub maj heej nws pum rau no xwb. Ces peb muab khu rau nws pum tag mus rau lub no, rau lub no, ces mus rau lub, peb lub kaum rau cuaj no, ces nws yuav ntev ces thaum kws peb tiv ces nws yuav pum tag. Mas thaum no mas nws pum tag lawm tab sis kuv lub khu mas kuv tsuas los txug rau no xwb, ces thaum no mas nws pum tag lawm. Ces li hov no ces nyob rau ntawm kws peb kev kws sau, nyob rau ntawm peb nyam, peb nyam sau li cas peb nyam qhov ntawd ces kuj tau. Ces peb xav sau rau niam nqaij no ces peb kuj mus rau lub no, peb tsis tas yuav ua li cas peb cia li mus rau lub no ces peb nas lub copy xwb tsis paub tas mej puas tau paub copy, copy mas lub no na. Ces mus txug rau no, ces peb txug rau no ces peb nas lub kws dán ces yog lub control V, ces peb ib cov tsis tau paub ib cov paub lawm. Ces ntawd control V ces peb saib daim hlub no mas nws dlawb nws tsis thooj rau saum ces peb nas rau no lub nruab nrab no ces nws thooj ncaim ntawm saum no. Ces ntawd peb sau peb cov nkauj mas nws txhaj yuav hlub yuav thooj ncaim hab cov hom ntawd yuav luj ib yam. Ces no ua ib qho qhov muaj nib no rau peb saib xwb.